ការណាយើងត្រៀមចិត្តទទួលយកបញ្ហាណានៅពេលដែលបញ្ហាកើតគឺសេចក្តីទុកផ្លូវចិត្តរបស់យើងមិនសូវកើតមានខ្លាំងទេបាទប៉ុន្តែសម្រាប់ញោមទៀវមកមើលទៅនៅតែក្រៀមក្រំរហូតដល់ថ្ងៃ 7 ថ្ងៃហើយទឹកភ្នែករបស់គាត់នៅតែហូរអាត្មាសង្កេតមើលឃើញដោយសារអីដោយសារនឹករលឹកដល់គ្រាការដែលរស់នៅជាមួយគ្នាមានអនុស្សាវរីយ៍ច្រើនបងឲ្យម្យ៉ាងឲ្យឧត្តមបណ្ឌិតគាត់ស្លូតបងស្លូតល្អណាស់ ហ្នឹងសូវចេះមាត់ចេះកអីទេមាត់មាត់ណាពេលខ្លះគាត់លោកសັບប្រាប់អាត្មាថាកណាណាស្រឡាញ់យោមទៀវខ្លាំងហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ការអីបន្តិចគាត់ថាចឹងណាការអីបន្តិចគាត់ខ្លាចយោមទៀវតើបងណាឥឡូវយើងនិយាយពីដូចអាត្មាបញ្ជាក់ចឹងការណាយើងត្រៀមចិត្តទទួលយកបញ្ហាដោយយល់ច្បាស់ថាសភាវៈលើលោកនេះសត្វតែគ្មានអ្វីកំណត់ណាតាំងនៅមុំការជួបហើយនឹងការប្រត់ นะนี่คือกำหนดอาศัยទៅលើกรรมដែលអាត្មាសាបញ្ជាក់ថាកម្មដូចជាអ្នកនិពន្ធណាដោយរឿងយើងមើលរាល់ថ្ងៃមានអ្នកនិពន្ធសាច់រឿងមានអ្នកដើរតួយ៉ាងណាមិញយើងគ្រប់គ្នាអាត្មាឧបមាថាដូចជាអ្នកដើរតួទាំងញោមទាំងអាត្មាទាំងអស់គ្នាហ្នឹងដូចអ្នកដើរតួរឿងបាទរីឯអ្នកនិពន្ធដែលយើងដើរគឺកម្មជាកុសលនិងអកុសល การนาปีมนยิงสันซอมกรรมจีกุศลจรานกิจจัดใจอยู่ยิงเตกาดนาเกิดมาเพลียมจีโกนในยุรันไตรโกนปะในยุรันไตรโกนเตสรันไตรโกนรันไตรโกนออกญาโกนไอดำนาเพลียมเพลียมหายบัดพอเตตามแฮดได้ยิงบานสันซอมมาจังบานมาสาดักตื่นทากูกอบใบยิงคำปรังเธอไม่สันซอมก้นระดมไหลในสกไรละอ้อนงอยบานจรานหัดปุดลดดำอบรมเปล่าเจ็ดบ่ยิงนี่หายสกไรสอกเปล่าเจ็ดอัดปะบะเตยง ตั้งปีเปยยังบ้าในหลอดปียังนันตรีบัดในตะวันในปีหน้าได้ยังบานเพื่อสิกรายหล่อตามระยะเพลย์ต่างใบแต่งกายอยู่ทวีวิจัยทวีมโนทวีในยังยีสับตะเพลย์กายเพลย์วิจาเพลย์จัดบ่ยังนี่บานประเพณีหล่ออายพัดดอลสิกรายซอกอ้อยเนี่ยในจงเวงครูนบ่ยังเก็บบานสิกรายซอกบ่าวจัดอ้อยตุลีนะรถนั่งทวีไม่เอาครูนไอ้บานซอกหนึ่งเนี่ยในจงเวงครูนบานซอกนุสิกรายซอกเพลย์จัดบ่ยังคือสก๊อต อัศวินปัญหาเตยงสมกรมือประซองมือจับประทีจารือก่อนเนี่ยสกสายจนบอดมามือตะกอดอัศวควาลติตัวใบจีจีวิพีบกอดกรอกสัดอัดหลุมบะมันเศร้าสะโบทนเทียนโดยยืงยกสัตนะตัวในตีไอมันเมียนแม้นปันกอดรุ่นเอาได้เมียนสะเพะมงคลรุ่นเอาได้เมียนสกไรศอกได้สายได้สายจัดบกอดตัวตัวพร้อมเนื้อเอาไว้ได้กอดกำปองแต่เมียนให้กอดชื่อเจ้าขนมขลุนบกอดถักกอด ធ្វើតែសេចក្តីល្អមកឡោះហើយគាត់សម្រានក៏សម្រាប់សម្រានលោកសក់ស្រួលងាដើរក៏ដើរដោយមិនមានភាពភ័យខ្លាចទៅណាមកណាគឺគាត់មានភាពកក់ក្តៅសម្រាប់ខ្លួនគាត់ដោយសារគាត់យល់តែខ្លួនគាត់បានសន្សំសេចក្តីល្អណាអញ្ចឹងកាលណាយើងបានហាត់ពុតលត់ដំអប់រំខ្លួនយើងសន្សំសេចក្តីល្អគ្រប់ខណៈចិត្តទៅបានសេចក្តីសក់នឹងសេចក្តីចម្រើននឹងអាចកើតមានបាទហើយសំខាន់ណាស់ផ្លូវចិត្តនេះញោមកាលណាយើងមានតែធនធានទ្រព្យសម្បត្តិ แต่ยังอัตมาหัดปลดลดดอมเอาปรุงเจ็ดบ่ยยืงอัตมาหล่อสิกรายสกอัตมาหัดการเมียนบานตีบ่ตกใบจะยืงเมียนยกสักฐานะตัวในตีทนเทียนตรอบสมบัติปนากระดาวโยมเมื่อเจียตีฮอโดยลุยยีลุกตาสักกามานาจ่าจ่ามาสลายเนาะมาทัวบอลในจมูกจ่าจ่าตีพิจารณ์หล่อนะเดี๋ยวยืงกูกอบใบบังเอาจัดเจริญลายจมูกก่อนให้จ่าจ่าเตือนจังยืงมือกอดจีกุมรูนะทัวจังไว้กันแต่เจ้นะก้นละท้อเต้าแต่กันจำเริญ อายุกันแต่จราอ้นก้นละท้อเต้าแต่จำเริญโดยอายุได้กระปงแต่การกรมเอาอายุกันแต่จราอ้นก้นละท้อกันแต่เพลจ่อเมียนในท่าอายุกันแต่จราอ้นเสกได้หล่อหนึ่งบอลก็ซ้อเต้าปั้งจำเริญหมกลุ่นยืงนี่อ่อยบานกันแต่จราอ้นนะปีโปรไอ้ปีโปรยืงดังถักลุ่นยืงนี่อายุกันแต่จราอ้นเฮ้ยแต่ซีตรอไอ้บ่โดยจีเปรฮัตต์วิ่งเวทซีตซีหอตักไล่เลยจ้ะแม่นี่ยัยน่ะหอตักไล่เลยจ้ะ เนี่ยคล้ายอายุเจ็ดสับสมาร์ดมองประมุ่ยหลังยีนะเนี่ยคล้ายอายุเจ็ดปรามไอสมาร์ดมองประมุ่ยกันละเนี่ยแปดสับมองประเปิลหลังเงินช่างพอหนึ่งอ่ะนะเนี่ยเติมมาห้าสับไอสมาร์ดมองปีเดินดับไงตรองสายสับนะเนี่ยเติมไปเก้าบานประเปิลไงสมาร์ดมองประเปิลปรึกจังยืนดังตะกลุ่นยืนตะซีโรเล็กหายยืนเธอไม่คำปรังสันสมกุลระดมไหลในสกไรละอ้อดำใบอ้อยใส่ล้างบานเรียจะเปรียหัดตัดดัดได้มีในทำไม มีในแต่เปรียหัดตัดไงนั่งเวรียมอยจะเปรียหัดตัดเล็กต่อให้ใส่ล้างเรียจะเปรียหัดตัดดัดได้ยังนำมันยืงบานบอกเก่าแต่เราเนี่ยจะปูดมันนุ๊กนะบานจะไอจะดำบานจะออกญาบานจะเตะสระบันไตรบานจะรอดไตรบานจะออกปั่นในโยรอดไตรบานจะออกญาหรือก็บานจะเรียสมัยก็ได้เอาแต่ยืงบานพีบจีมันนุ๊กพวกพวกภาษาหน้าเปรียลูกภาษาสับพีบจีมันนุ๊กนี่นะปูดมันนุ๊กนี่บอกอังภาษานะบางยืงมันตอนบานสำหรับพอจอนพวกยืงแต่สาปูดมันนุ๊กบานจังอ่ะเรายืงดังแต่ยืงบานมองมันนุ
khom prang san sam bon oi ruoch na slap pi manuh tau kaot mau chi manuh tiet mien nay ta doich preah atit lech ta hai saik lang reah chi preah atit da dai toat ai ye na kom oi lech hai saik lang ot ban reah ru reah tau ai phseing na yang na meng jeung ban chi manuh oi ban mau chi manuh tiet kom oi slap pi manuh tau mau veng slap ot ban chi manuh ta ka toy vi mok pi kroy ai ka bai jeung roang ngai chang thoe mich khom prang mien sati sampajanya he re autapa nang chong khluon jeung chi nich nay yok sik rai lo nang dak knong khluon chi pisah bon kosal nang sik rai sok kaot nang phlau chat bos jeung neh doich thma bjeak chang hai chat ni pabak na pabak knong ka khom krong pabak knong ka meul thai vi na ma sa bjeak tha rup rieng kai bos jeung ba toh bai chi jeung mien chmngư thngon panna ka doy man pabak te knong ka svai rok thnam mo phie ban pe khlas som bai te chmngư mahari ko vichia sah ke alau aich phie ban ban tiet na teup te dang tabong tabong ke aich phie ban ban đó tầm nặng cao mà hà rì hay nơi tự kia ạ chìa bạc bàn bộ cặp bẹc cả đôi thơm cả đôi bạch đồn cả đôi bộ mặt cả đôi là chư này chư nó cục sắp rồi bộ rồi chìm bụt tạm bộ phết này chìm ngứ tạm tạm cao rốt nâu ế rì dạ bọt bọt dương bà chăm thằng ngày thì đôi nhôm tiêu chìa dập hà ra ấy con ông phụ mà cực bọt gót gót rốt nâu lẹ cả nặng nét chìa rò miền này ta thò mà chìa sâu gót đam hộp con ông nâng bà lai gót đam con ông nâng gót hộp là lẹ cả nặng thò mà chìa sắp xa chẳng bàn mơ sạch chìm bọt gót sọt là dương ọt hộp kì mí hay sao chứ đấy nè nẹ hộp chẳng sao chứ thế mà ta sao chạp bổ rán mà cao ớt mần toàn đấy sở mai nhôm bọc cả bị chất sắp nam chiêng muốn gót thà lục ôn chạp bị muốn gót nà rốt nâu đôi sở mai chi vô nà hay lõ nà bà lai bà ca tâm ta là bọc hộp chọc hay kia đai lộ tể chạp bổ rán gót ở đai lộ tể là bọc hộp chọc cứ gót chạy kia hộp nẹ tờ stu trey bong trey bán do nẹ mong miên bà lai mốc cái plạc đô kia hộp kia ở lộ tể cho non nọ nè nhịt nhôm cao ớt toán bà hay chữ đăng này hay tận năm các bài tè mình đại miền tè na ở miền chỉ cây ở miền chi ở miền om ở miền tê ở miền đấy cứ chỉ tu tâu miền cột tè chả chỉ non món á mẹ nói gì bỏ là bà hộp cho cứ dùng miền cột tè đó sao may nó vừa xua men tên tâu nhóm bỏ nè à sấy có tính xong bài một bữa có tính nhá lâu đấy bỏ nè có sáng có tính hay dây dây sọc sái đó pe khác mà từ sao uất đẹp lâu thế này để con ai sọc tê dương ở lâu vừa xua xua men ban đầu xua men tên thôi mà nó bị chìa xong bay ta chỉ cây cái này dương đặt cho bài tiền tất bạch rồi tất cái phần lâm lang phôi mọt sọc tất mọt đạo biết vừa rồi đây mẹ nè và ớt là bao hành chứng có tổ tình kì mà mưa cầm nịch dương là căn tất tầm một hời là mình úc căn được chia từ chia từ an tất tình kì hay còn u ta lục u ơi chạm bạch bọ bạc năm mà quyết tình như đấy là cái đầu ngay bạn như hồ như thế phần lâm lang phần lai cái lòng bạch chạm đau tập xa thì lâu cái đặt đập tia thì côn có thể chứ nghe phần lai cái đặt đập tia thì ớt có tất tình co mà bao mà hộ ruồi mà khai bạch thui sái của hộ bàn nên con ta thơ ta rung chạm mà vô lùi vô mà tình co hộp sruul nà bà lại cái đặc đọc tiệt sruul mà hộp cái đặc đọc tiệt sruul nà lâu ní ọt lối ọt bà bà tiết lục rú bạch chạm phận tổ hồ si ấy ọt lối vô tập lòng tiệt tốc đặt mẹ đáy bốc vô lùi mà chai sruul đò ngáy cái ô tiệt sruul đôi khi nế ta sao có ta sao có nà mà ta sao phải áp lộp tiền cùng nịch dường nha cùng nịch dường dương ọt mờ từ chiều phiền bận đi nhiệt nhôm miên sáp với bệnh dây bẹp nhiệt nhôm mới từ dây bẹp nẹt cò bàn trâu đường này lâu dương dây đường plau chật dương này để mà bị chẹt ngày nay chọn này dây bị chủng ngứ plau cay nâng plau chật bỏ dương này vừa khóc này dương mình chủng ngứ plau cay cả nay dương chưa dương ọt bà rồi thằng nằm thì mẹ nói dây nó bị chia sát với tầm nửa ọt bà rồi thằng nằm thì nè chủng ngứ đây bà rồi thằng nằm bằng phớt chủng ngứ ấy nhá chủng ngư plau chật bao dương này bà bạn này hay chủng ngư plau chật đang miên trao nó rập rồi chủng phục đôi khi này bị pro ấy bị pro dương chọp chập bẹ nó không cái lại sạc cam đang vật thọ cam là sả lanh bình chật bật na chọp chập bẹ chăn rìa kẹp bạc can mòm chủng phục áp tá ta cả na sả lanh chủng phục tu khuôn hay ở vây vây cột sập áp cột sập xem xét cả là ngay chậm rãi na bật na can để chớn sạc đầy tốc can để chớn sả lanh can để khắng tốc can để khắng đo sạc đầy sả lanh bàn can để chớn tốc cả ở can để chớn đo sạc đầy bạc can mòm bàn can để chớn sạc đầy sọc plau chật cầm miên can để chớn cả na dương nâu để chọp chập bẹ nâu để bạc can mòm sạc đầy tốc nâu để miên nâu để miên là chủng ngư plau chật bao dương đấy bên dây thông thông ăn miên chớn thì là nhôm chân nằm nè, nâng thma bằng riêng bì vì thi sạc đặt nằm dưỡng mách ở chìa plau chật bao dương này bì pro nà tự tay sẽ xây sập hư nâng ở lâu này dây bì cô sập hư nâng khlay tạch ở nhôm miên chân nằm ở rộng chọn an sập hư nâng ừ dế nà mơ mơ nè bò nà dương chư plau chật bao dương này chư ấp tràn tì chùm ngư thông thông miên tập bay tì nhôm chân nằm chùm ngư tì mũi cư chùm ngư tổ sạc nà tổ sạc chật chùm ngư tì bí cư chùm ngư lô phẹt chật chủng ngư tị bay cửa mô hạ chật chủng ngư plau chật bao dương rọp đời thông miên bay nâng nè hãy đôi chủng ngư plau cai ấy cả na dương chư cặp bé dương thở hổ tham cặp bé mà đặt ở miên chư cặp bé ta đặt tham thở thì cả na dương đặt tham khó khăn tịch hồn bọt tật cảm chẳng chủng ngư tặng bay thông thông nâng tâu miên tham đặt ở trong một chủng ngư đôi khnì
đôi nhôm tiêu ấy cọt bông tai là ngày bọn chân nực khơi giờ nọ sài bỏ nực khơi nhà lọ lại nụ sào đi xa đào mấy tục lâu chết cao miên tiệt bị nè này chân dương ro bị thi xa rụng ngọt lâu chết bỏ dương cầm ai cao tục lằng đôi chỉ chìm ngư tì mùi tô sạ chết bỏ dương đăng tay chìm ngư tô sạ chết này vừa cáo tay dương tàu do tham ấy do tật đặng hãy tô sạ nấy cà na cao miên hãy sóc ọt miên tê nhôm chả năm sụp hẹ mằng cô sẽ cây sóc lâu chết ọt miên hãy chọc hãy tục bây dương miên trọp bà na cả đầu nhiệt nhôm khá gọt chào thật bà lâu chết nó miên trọp hãy bê khắc lâu chết bà gọt ọt lọ chẳng dương dương rùng ngọp chẳng mách đầm bà giờ sóc lâu chết bà dương miên sẽ cây sóc nè tô sạ nấy mình thò mà đá đây để mà priếp ô bà mà thà lương này tô sạ nấy nà đôi chịp lương để miên là ngược miên sài tái vì khá đáu khăng chiêng phơi để miên là ngược miên sài nè nè hai tô sẵn đấy Obama mùi tiết đôi chỉ dẹp nè đào tù dẹp đại lò thì nè nè đào tù dẹp mùi mùi đại lò thì nhiệt nhôm lọp hơn cái đào tù dẹp một lò thế gì một ọt lò thì nè cùn chồng cù chỉ côm cù thâm anh ấy mình lò thì hai đấy cái đầm nang ao sập hiu với ạt cọ nó cứ viêm mình lò chẳng nè giang na tô sẵn chặt bao dương đấy đôi chỉ dẹp tái dẹp để miên chỉ côm là lời hạ ní mà mình khăng đôi dẹp cho côm nó cầm chạ này thì à dẹp tô sạ đấy ta cana khăng tướng à nó chen bao dẹp ó dương sau chứ nè đọc về tô sạ chật bao dương đấy khăng tướng cặp bật tay chàn sạ khăng tướng tay tù tù khăng tướng tay biển tật chẳng vừa ấp sẽ cái sọc chẳng dương rô bị thi sạ thứ mấy đầm bao giờ đồng ngọc lâu chật bao dương bàn tháng năm đồng ngọc tô sạ chật hay miên đôi khi thằng ông tô sạ chật này bỏ nhiệt nhôm của miên nẹt tê này của miên gọi tít dây tràn là ngày mình bạn để xài tiền miên đôi khi nhiệt nhôm class số ta lục kêu ai lục kêu toa chặt đường ai đai bậc khmien bậc pon khmien con thưa toa chặt khmien nhiệt khmien toa phải na thưa năng thạc khmien càng nghe na lục vô tra ơn na ro si li sai đây pon ở toa chặt thạc khmien bậc pon con thưa toa chặt bê class ta khăng lục nền con cọt nưng nè ba nưng lục nền nưng nè còn là tít ai tra ơn chắc ngoài thạc óc cứ mình óc thì vừa thoại chuẩn chắc dương tàu ro tham phía bao chư kháng phía bao tam lập biệt kháng chư tách phía bao tam lập biệt tách nè à lâu dương dương chư chủng ngư tì mùi nắng tô sạ chật nắng tay dương cho tham ấy tô lệ tham rồi bọc bẹt miên pì cọp cọp tì mùi khăn tấy cọp tì pì sau rành chạ nhôm chầm nè hay thâm mà đá dương lệ tham dương tàu lệ chỉ mùi ấy nhôm lệ mùi ấy tham á lệ chỉ mùi tật chẳng tham bẹt còn miên tật đôi khi thâm mua ao sạt thảo nè nè cọp tì mùi khăn tấy cọp tì pì sau rành chạ lệ chỉ mùi tật bay cao tật cao tì mùi tật mê tà tất cả tỷ pí tất cả là ná tất cả tỷ bấy san tàu sạ cả na dương đăng tật luôn dương miên chủng ngư tỷ mũi cứ chủng ngư tàu sạ chật ní dương lệ năm pí cọp thông thông năng khăn tấy sao rành chạ hãy lệ chủng mũi tất bay cáo cứ tất mê tá tất cả là ná tất san tàu sạ cả na dương lệ năm pí cọp hay đừng tất bay cáo ní tàu sạ chật rồi bỏ dương đừng ngọc rồng ngọc nhé tàu sạ chật bỏ dương đừng ngọc rồng ngọc nè ngọc rồng ngọc tự bàn bánh tật đăng là biệt lệ ở tiêu hoa tập nam dưỡng độc tớ kịp xong mau nào nên lẽ cả nặng bằng riêng thó nhiệt nhôm nào đập nghe anh mình và bạn không càng sẽ đáp còn dương chậm nãy pì về liền tách và phần mình về anh tê và hai chỉ xài sắp này tì dần dũng mà chọp à và bộ lại đại đom đụng tiền của anh bạn dũng và nếu mà dương miền pì về lý dương riêng thó nào lẽ cả nặng bằng riêng tới dương nghi dồn dù dù tới dồn châu chặt không phải thò nè dương tao đang khắp buôn lê tiệt đôi nam pét độc tớ kịp xong máu thầy giấy chưa gặp bè chăng chư khlăng kịp xong mà khai bỏ mà khai nó thăm mà thong nằm mà ngay lê bay đó bật ngay là nghi đòi dương do máu dương chọn chia chắp dương ọt lê mà khai đặt tầm mà ngay được ọt món bỏ nguyên non mà dương căn tay bỏ bạc từ vịnh giang nam mấy nhạc là chọn rụng ngọt lâu chết không prăng tổ sông sơ không prăng tổ thô sơ ma thị không prăng tổ sạp thò à chết nó còn lâu cắt đau khlăng dương không prăng chia diêm tầm mà bêl thơ mấy ông rụng ngọt lâu chết năng bàn vì ọt ai rụng ngọt bàn thì là tao tập chia diêm miên vị để dạng nó chia diêm không ca hạt bột lột đom ọp rụng chết bao dương rươi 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 chậm này bê vừa lia không ca sạp chậm này bê vừa lia không ca kết bị chà na hay sạp hay dương dâu bị nâng tự kết bị chà na hạt bột lột đom ọp rụng luôn dương cao chi bởi giàu nhau bao cao chi bởi giàu nè chẳng bê nai dương khăn liếm miền khăn tay cả lần phải ta anh khăn tự đốt tự chặt anh cái đau tự anh Obama bọc cột co nâng bọc cột khó à co nó vừa khăn tự khó khó nó vừa ắt khăn chỉ mùi dương phong nó vừa cái đau cả hai tự luôn dương Obama thì nẹt khăn nó đôi ao đồng lương chụp đầu đường trùng hay nẹt để ắt khăn dương Obama đôi chỉ tật chân dương khăn tật nó khăn á bỏ dương thai chọn ao à đồng lương nó tàu tụm lẹ ở riêng tật năng là ao tàu bị pét tàu rốt tàu đo tật tàu lẹ tàu tật năng về riêng như được co lương năng về luật lương à luật tàu lẹ lương tìm mũi ở luật áo áo mà đón tiếp tật lẹ lực tì pí còn nâu tật lương nâng về lột tật nâu tật tật nè giang nam mình tì bằng phật tư tật nâu tật tật tài dương đấy à liệt truông phong à liệt đầy phong giang nam mình pí để dương khăn kế dương cái đầu cả hai luôn dương kế ọt khăn dương kế rộp nâu chỉ sọc
kia sầm ran lộ sruol dương đây cổng sruol là nâu cổng sruol là chân sầm khăn na dương riêng hạt bột lột đom ọp rộng plau chật bò dương đi là đầm bay sẽ cái đấy sọc năng việc cao hết là sẽ cái đấy sọc năng cao hết hay cả na dương hạt bột lột đom bán cột sao chìm rào nhúng là bón cột sao bảy trăm đào thổ bón này nào thì bón cao hết nơi đường khuôn dương ban hạt bột lột đom ban lọ nó bón cao hết cột cả nặng chật cả na dương tu miên chật bò dương ban lọ hơi là sau mà nó chật năng cao hết là sầm ma tật thể năng cao hết là bên năng cột sao cao hết là prom không cả nặng năng được khí hay ta cả na cột sao cao hết hai vị ba ao phò mà vẫn chỉ sọc là tiền bạc chật bón năng bạc nô khẩm mục thấy ta của sao cao là anh ấy vì ba ao phò mà vẫn chỉ tục tục tiền bạc chật bón tục tiền bạc nô khẩm mục chẳng cả na dương khăn tay lệp cọp khăn tay này bán ọt thôn đăng miên sợi tay rồi lắc luôn dương đăng thà cả na dương khắng dương miên sợi tay cái này cả hai na vì ni on trái khát khôi bị giàu chật luôn dương khăn tay cao là plet pe na khăn tay cao sau rành chắc cao miên tam đằng đài cao miên bắt đầu bị khăn tay sau rành chắc nó cao bắt đầu bị khăn tay pe na khăn tay bán sau rành chắc cao miên cứ ngọc cài ngọc vì trà ngọc chật bờ ta vẫn cái lên vai lên đầm lên tọt lên thẹ hay bởi dây với mót lên ỏi bò toàn đấy là nâng dương ngọc ngọc cài ngọc vị trà ngọc chật đó. Hay vì thi xa cặp và thời rô khăn tay mùi tiệt nó cứ là lo và sao nè cứ dương riêng là nhâm nhộm vì thi xa nghĩ nghĩ nhộm xa riêng là nhâm rất là bậc này lăng lục một cái nhâm đặt vào đây tịch từ và nhâm đặt cồn tịch từ là nhâm đặt nhiệt nẹp bóng ra anh tịch từ miên giấy á bò là miên giấy nhôm xa mới bò pro lục nẹp rái lục thay chè nhờ nhâm pro school xong kha rồi lộ nhờ nhâm pro chốt ngọc rộp chật nhờ nhâm mà giang nốt pro chè rách nhờ nhâm và nát pro chật chì nhờ nhâm to su nâng ốc và sắc nhờ nhâm mà bạc xê nà mí nhờ nhâm chia ba lọ rô kia nhờ nhâm rò khí chật mệt tà nhờ nhâm và bốt đàn non su nhờ nhâm cọp cua tam thom mà đá bỏ nhờ nhâm vật hạt cặp tù xa nhờ nhâm sài ham bạch hạt nè à cả lại nhờ nhâm vật hạt cặp tù xa lột thay nhờ nhâm nâng ai vật hạt lõ ai cặp tù sắc bàn ốp ma thà mơ ta tá không dương khăng á ở tùy hò bồi nè lựu dây sọc ra ở tùy hò ta tá không dương khăng nè quát đau sầm đau máu canh ta bon mò nè đau sầm đau mà dương mơ ta khăng bỏ khăng khăng dương còn to to ấy tầng mơ là quát đau sầm đau máu hay nhấm đã quát ta vẫn pê khắc tầm lẹ ta bon đang chấp sau chỉ môi giấy của miễn ma thọp khơi nè nè nắng bị dương ấp to to ta vẫn đói nè cái gì bắt mình sầm rụng nà muối còn là sau chỉ nhấm chỉ môi quát tới chỉ tô sẵn nó bị ngọc rụng ngọc rồi sai không cả nạn đừng vẫn sau chỉ lên chỉ môi bột bột vẫn bắt đầu tia ho ta sau ta hai tia ho quát đau máu anh không phải là nhấm mà và nhấm ta ta đâu đã đau mà một tiết là nắng to dương họ cả lại nhà ruồng nà hốt chanh bờ đầu tà nhầm tiết lô lố quạt hạt đư quạt hết đất ngôn nà bắt nạp bê khá dương à nhầm tới ai cắp tô sạc chật bàn tô sạc chật bàn chân vị thi xa rùm ngọp lâu chật bò dương nay dương tàu lếp nằm bị cọp nâng khăn tay sau rành chật nà cả nà dương rùm ngọp bàn là ó sọc lâu chật cả mình hãy dương lếp chỉ mỗi tật bay cao mà như sầm khăn nó tật nâng tật cao tìm mỗi cực tật mê tà cao tì bí cực cả rà ná cao tì bay xoan tàu xa nâng bệnh lúc bằng riêng dương chẳng nà cả na dương miên mê ta chất cả là na chất tô tôn tử ro mà nó sạp chung quanh luôn dương sọc á nhôm bỏ sọc á nhôm mơ nẹt để xong sờ nẹt để riêng thò còn miên sẽ cái sọc ngọc đầu chất để sải còn ăn miên chọc cho bẹ đường ấy chả hơn hay còn ăn bàn bỏ bẹ của sao lại chất chả hơn bỏ hay cài bỏ còn ăn hiên lược đại cặp sầm lập kê tờ cao để sải để sao miên mê ta cả là na chất năng ấy hay nâng xong tàu xạ bay nâng sầm khăn á nẹt để ăn hiên cặp sầm lập sạp bờ tây bán cứ đời sao thọ bay nâng nó không luôn đôi tham ấy từ nâu qua tăng bìa dụ bổ mùi cho nắm lục kru do từng chấm tăng bị tôi bên đi à dụ xàm buôn xàm pram hay ọt đai school xâm lạp bàn sạt mùi thì đôi xa ấy là hay ọt hiên đấy nhau bỏ khơi cái đặc mòn đặc tì ấy sang là sọ tập này chỉ nuộc sạt bệ khá ăn nắt đôi xa dương miên mê ta chật cả rà chật trong bệ lục oi bằng riêng dương oi sả lành mà nó sạt ở tới đôi bà mê ta chật cả rà chật đòn mà nó chung bênh luôn dương sọc á là hay nẹ để cặp xâm lạp sạt rò thang ấy đôi xa ấy khóa mê ta nâng khóa cả rà nâng khóa xoan tàu sạc không biết sẽ tệ bị cha là nào thà bê khắc bởi dương miên sẽ tệ ở lực tần tích miên bài nhà cầm nát tần tích dương ạc ai hộp sạch cao tiệt bê khắc xong bây tài sạch sắp nâng dương ạc hộp bàn tiệt bê khắc dương bị cha là thà vọt đạn nâng bị vơ chọc là bê khắc mà ai ở bốc bò dương con trao dương để sạp tới ạc tiếng ạc tiếng thà chuôn cao cao mà chưa mở nộp tiệt ạc tiếng ấy chuôn cao quạt cao từ rương ấy xê tờ sạp để dương cầm bông bì xa rồi ngay nó có thả bàn chúng bởi dương miên sẽ tệ bị cha nạ đón nâng mà lại xong dương ọt hiên hộp sạch tầng ọt nâng tì đôi nâng đi ấy rọt khắc kia ọt hộp sạch thì cái hộp tập lại lo nà nà hay được biết thơ bọn mà kế mình bảo bạc đôi dương ấy dương thơ bọn mà đón trâu chùm nay ọt rọt bọn là rọt mơn là tại chôn chiếc giấy lăng ca nâng đi cái ọt thơ bọn bảo bạc đôi dương tì xong cái tiên kia thôi khóc phải dương nà dù bê băm này tì riêng bị là biết thơ bọn bảo kế nghĩa nghĩ cái này môn lục bậc thầy tiên họ thật kỳ trẻ thà phẩm phật ông thì dùng phật ông trẻ thà đọc ông thì dùng đọc ông trẻ thà phẩm ông thì dùng phẩm ông chẳng tam sự thiệp bậc kỳ phẩm phật ông chẳng ba tận miên sau ba tây ba tật tỳ căn từ
nè hãy ăn miên sáy trường bẹt tế cứ dùng đào trường tập tế hãy ăn miên thong diêm thong ấy tế cứ miên tại ba tập tế nó cứ đào từ sầm đào tập tế nè bọc kỳ nằng tập đào nông tế cái miên tập pì pì ăn xong hàng tế cái nó sầm đập xong lục liền trường một lần tế chẳng lục liền trường hay lục lần tập nông tế cái rập thì bằng hai tập cùng cái lại na để kịp chọn mới tới chết là nhung qua chết là sầm mánh tới chết là mà chết là không chết thưa đôi sầm mai pè nè đó là pè khơi cái thưa chẳng nấc đào được dây xa khà cào cọt thưa bọn chèn nấc tha cao tìm toàn khơi sập hiệp nó chèn nấc tha o cho lục dây sa kha không cập pi cái đại tha bắc kinh chẳng han pre mà đó mà pon ong pi pon ong hay tàu say bắc kinh ba nó rập pon ong đập pe khơi cái thước bon chẳng bàn nấc khơi ta chọn bay pon cặp bắc kinh bàn đại đập pe con hơi kê xong sơn nằm sát ca rồi chọc sập group kê chập đầu rập bạt rập bạt nắng nẹt can cả thôn bài vô cả thôn bài máu nẹt can đầu tiên họ sầm lo pram mốc cái can cả thôn pram máu mà được pram sen khỉ ăn miên sạ miên ấy đôi dương ấy dương và xong mà ông bạt muối sạ muối thòng diềm mùi mẹ đấy kê nó miên tập bạt mùi tì hay à sầm lo pram mục nắng bay mà cả thôn mau nắng lột na trâu cam ở tia ho ta kê đạm mà về tới lột trâu ca thầm mà về những lột lược đây chỉ nhà thật má do ta mà về những tiết bộ của bè thật má ta tu ban mà về nè nè chẳng kê tập mục tiết đây ông các bạn phụ huynh thông tích đạm pi về đâu làm lược đây bay về làm lược đây kê đạm mà cả thôn nắng tia ho có chẳng tập trâu ca lột trâu pan na lột do pan nắng ngày lượt đây chỉ sinh nhà họ sầm lo mà pram một nắng men vô tầng pram một nắng tê thì họ tật ngầu mà muốn bật lột bình chất lột ọt lượt đây tới cái đặt ngầu nó mà về từ không bay chỉ mùi kia nằm hay bật lột ọt từ cá lột lượt đây chỉ sinh nhà chẳng cái tầm một tiệt là bình chất sầm lo ấy lột lượt đây chỉ sinh nhà ọt bình chất lột lượt đây chỉ sinh nhà nè ao chỉ sinh nhà đọc về bằng ai bỏ tiệt đấy bỏ bằng ai mất đặt không năng được bay cái nông không năng bằng ai cái nông nó cho sầm lo mà chua chay nó không năng được hay đo mà đo vót ọt miên chỉ phí ấy chỉ cỡ ấy đôi dương nhẹ nhai thế chỉ phí mai chay អោយបលចូលនឹងទាំងអស់ណាលបៀបរស់នៅដូចសម័យព្រះម្ចាស់ហើយចឹងមកគិតថារឿងអីដែលយើងប្រគេនពីពាន់អង្គអត់កើតបលោកយកតែមកកាពះបោះមកកាពះលោកមិនតិចមួយចានមួយចានណាអញ្ចឹងយើងប្រគេនប្រមាណពាន់អង្គក៏បានដែរណាប៉ិនស្រុកយើងបើថាមុនមករយអង្គអីតបបតបាយដប់ តែស្រុកខ្មែរយើងខុសគ្នាត្រង់ថានៅវត្តបើយើងដាក់របៀបអញ្ចឹងចាស់ដូនជីតាជីឬក៏សិស្សនៅក្នុងវត្តនឹងអត់អីហូបហើយណាអញ្ចឹងយើងធ្វើប៉ាបដិបត្តិសង្គមយើងចង់កើតមកចៃរំលែកពីចំណេះដឹងពីរបៀបនៃការធ្វើបុណ្យបកេណានឹកឃើញដល់សម័យព្រះគេធ្វើអញ្ចឹងញោមលោកយាយវិសាខាគាត់ធ្វើអញ្ចឹងអញ្ចឹងបានគាត់អាចប្រគេនព្រះសង្ឃបានពីរពាន់អង្គមួយពាន់អង្គយើងឃើញថាឃើញសភាពហ្នឹងយើងនឹកដល់សម័យព្រះភ្លាមអញ្
dương mắt dương chậm bị chọc trong cõi dương sập mà mình nếu dương riêng cô thọ dương ở chậm chẳng cả nay dương miên mê tai chặt cả nay chặt san tàu sạn tiếng bay nên nó non khôn sóc à sóc tiếng khôn dương sóc tiếng mà nó sạt nó chung bên khôn dương nè nè thấy nè ắt miên thọ nhiều mơ cho bỏ nè mơ cho ta sạt thiệt lâu chỉ môi có sóc đây mòn bên chậm toàn đọt la phong xì ó chẳng bàn bị không ai không ai người ta lên tre khai chôm bắn tiệp chôm bắn đó là châu chín năm cả thân ấy việt nam tề phải mai nà su mật phải mật phải bùm mà anh khai mòn son rồi đâu nâng từ lên mai lên ở lên sục ấy thà tư là ngày khai mòn son đâu châu chín năm chôm bắn nó kia tư nà cái thà từ lên khai mòn son ở đâu từ lên tề tham má đồ lư chứ tham má chờ anh từ lọp bịa một bên men khai mòn son ở đâu tới khai ở đâu mà đo là son mòn nà men khai mòn son ở đâu tới khai ở đâu là son mòn bỏ môn từ lên tre cái tề phải mai tôi cả là khai môn ấy nó mai mì mòn kẻ pi nó còn lỗ nữa, nhiều ngày này khai nó nhiều từ lên tiền nó mệt phẹt nhau bắt tập bong này mùi mà cái bông chan này mùi máu, là xong xa nhiều bình bình như tàu mùi là tì hò, có nè ngà, chẳng nè ớt thô ớt sọc, vừa cái đau cả hai đỏ sạt đâu chỉ mùi là tiền tái bằng mình miên thô mà mờ, là tiền nhiệt nhôm làm môn ta xong cái tiền sốt môn ấy xong bay ta sạt không tiền nó slow slow khởi là khơi lô khơi đôn chi cho tàu nó vừa rớt mà lật chướng nhôm, là rớt mà lật chướng, nó nhiều mơ sập hiệp. Nà slow đào sát thiệt nó không tẹt thiệt hay bọc tẹt nam đai scroll bon đai scroll chơi đôn chi chặt tôm xịt bẹ so lục môn tàu đấy còn là miền cam ở vị thi được chi hàng ba được cam thi bon sọp ấy còn là lục cho bị lơ là đã nó hót đánh bị dùng ngài bắt phù tăng bị dùng ngài mà bỏ việc cai đào sát năng tiệt đời sai đời sai mình miền thò nó không chật nó thò nó ao dương sốc nó bạch bon nó hại bắt thì dương mơ khơi chẹt sai công chăm từ mười nà chừng ngày nà bon ba con tô lọ cọ so mau cloud đất nà miền nó bạch bon nó hại
nhôm khla thật thơ bon đăng ban ấy mà vậy là dương công mơ sập hiệp ngay hoặc bị luôn dương dương mơ sập hiệp vẹt chung vinh luôn dương đi là nẹt khla cất mau chẳng mạch là rồi lâu là bịp mạch sẽ đây sọc bao kia là bịp mạch sẽ đây sọc bao dương chẳng mạch là dương bịp thiệp mơ mơ bỏ là đừng à nẹt khla kịp bật tôn tham men mau bị bon đi sọc mau bị luôn kia không băng bạc cao sọc ta sọc với cao ta xa thu bạc bay hơi bỏ bạch chỉ bon tàu thì băng tài tàu rùm xong chỉ mùi phò bịa tài tạp phong tơ sẽ đây sọc nông với cao ông bà má đôi cà rô xì cái tham men bon đi ao dương miên mau bị dương băng ta xa thu to tài băng ban về miên bẹ có bằng sầm đài đài quan tài bờ sân chỉ dương băng khoa bon tuột bay chỉ băng chẳng mạch cầu ọt lang đài bỏ họ cái tha tít đó bỏ tham à xa chơi sầm nuôi cái đánh đòi chả đôi chỉ sát na cử ấy xa tập chung on trả sát na ấy chụp mùi sát na cử chẳng phía chả cái sụt đánh thả nẹt phơi bon nắng ngà nẹt nẹt băng rô xì nắng mình miên mau bị miên cầm đật thầm men tê cho nẹt lạc nề riêng chọc đòi doctor chọc đòi bệnh đật anh nụ bệnh đật ai đâu miên chấm nẹt băng nắng ai chanh mà rô xì chay lôi cầm hôn đặt say khát nắng đại vùng lang nắng đặt khát đặt khát đại dài men cái mình miên cầm đật cái miên băng là khoác bụi bìa tay tạ cái nhất nẹt lạc miên chấm nẹt đăng ấy tê mình đại ban châu sa la tê băng là rô xì đại còn đỏ đại còn là khơi miên chẳng bền ấy gì là nâng hai băng của sờ nó chủng rôn ốc và thom quan pìa dương màu nó bon bạc miền bất bạc cọt nàng miền bất bạc cọt ở dương quạt bay bị chàn nà hơi bon bạc nè là nơi nàng khôn dương nẹt sần xóm ở miền nẹt nà ao dương ta cả lại sọc cả lại chìm hơn tê ta than su cả đói mau mà nốt tiệt cả đói tư cả lại nà cả đói cực khôn dương ở miền nẹt nà ao ao sọc ao chìm hơn dương bàn tê ta su cả đói tư nà pin cả đói mau mà nốt tiệt cả đói nà sao mai bẹt nẹt ở chưa bỏ bút sát na miền trào nà mình ta sao mai dương đi tê miền trào nà sao mai bẹt đội niên tranh cha miền nam việt ca anh non thật thay à bắt cả sự thay là sát tiền nè là tiêu của tọt ấy nó sát tiền nè là biên biên và sát na khang khang đôi ở trên ấy hay đôi priem priem mình nè mơ mà bị chẹt bị tật thay đồng mặt tiền nét đại dương trong màn sẽ cái sóc dương thật xoay rồi sẽ cái sóc cái na đặt tay cao luôn dương này dương ắt chưa cột sả lạc cột sả ắt chưa hai đường phở này dương thật chưa quay đặt tay cao luôn priem còn chưa lơ sát na priem chỉ tu tới cứ là không mạch nắm còn trâu còn mâu sát chìm luôn tam rồi có máu đầm bây giờ mà sầm lấp sát nó bị chun sát nó lao từ than xuôi rồi sát na cái vô khơi đành chẳng là sầm lấp sát từng on nó ở khnì ruồi bị tè để chan bị vệ tình niên nó tóc ban từ lao than xuôi sát na priem nâng đĩa cháo nè à lâu nó còn nơi từ miền tây bầu chì dài nè nên đi sát na rồi rồi nhung cháu na chụp bao chụp bao châu khi miền ở chel sát na ấn độ hát na sao tát na pi ở đây sát na là islam sát na kru sát na của put sát na cháu sát na nên đi cháu na là mạch sát na châu khi từng ở chẳng à pro mạnh sát na bồ chi dạy những cần nên miền rồi ngày này đó mạch nam cái bộ mẫu sát chụp luôn tam rồi có bán một bồ chi ngày mối cái xong sách bị bị chi là đầm bay nạp bộ màu sắc bị bị chia porot ở ban chấm nôn tam rồi các bác một bộ chia tam thầm lòng hay bị chia lục ăn này nhạt hái khmien bị chia porot na hiền to ba thì cứ cái đau bộ màu tam tè do màu tam đó ở cướp chấm nôn bọc kề tàu bộ màu trong cô ta bọn mình nẹt đây quạt miên ta cô pi nữa rồi nhập trên trăm chỉ vật là đặc ở tê đặc ấy chân tàu rồi xí tàu bộ màu trong cô quạt miên là pi nữa hay đó là quạt vợ miên ấy rồi trên trăm chỉ vật là cái bộ màu cô đó hái khmien ấy to ba cái đấy bộ bị chia lục ăn này nhạt thôi chẳng đăng tập đăng nẹt ná tàu tu pre rồi bé và ông tha ở đây thì là ông bà sọ chầm ta thả cột từ chui bé xa mà xa mất bọn con xa bằng chì vó xa đánh bà đại hoa vấn tớ đó cái lệnh priêm là đó là lòng phía này môn chồ tớ là đó bê chồ tớ đó cái ôi là con trao bò để vào bọc kia nó đánh bé chanh thì cái lệnh chùm nông nâng vinh là đánh chanh hơi cái thà là cái lệnh này mình xong nâng thần nặng rồi bọn lô màu cái lệnh nâng tê thần nặng dương xanh cái này và nặng dương xanh cái này bán bé xa mà xa mất xa mất xa mất xa mất hai sen kia là tròn nè, priem tham lộ nè búa, nè và nặng sen kia cứ nâu tròn thầy dương chỉ priem, và nặng dương chỉ priem phổ priem và nặng chỉ priem nó cứ miên đầm lấy nó chỉ non đó, dương và nặng chỉ priem nè anh và nặng chỉ nè búa chỉ bập và chết và nặng dương sen kia chạy đạch kia đầm lấy đạch đầm lấy bị kia, ban bè sa ma sam po tam niệt priem, nếu mình hao tha và nặng tê, nè và nặng đôi mình miên là vay sen kia tê, tập thả cột vô tha và nặng móc đôi kia tập vay đôi kia. Bọn thà vẫn nặng ọt xe cứ nâu bê để dương cao cứ vẫn nặng tầy mũi slap tờ vánh cứ vẫn nặng tầy mũi miền này thà mạch miền này thà dương cao máu cứ cao máu tờ tê đôi khi nha thằng ọt đó cao tờ tê nhôm tiếu cao tờ tê bọn câu nó bạn đi vô rõm trái tê xô rõm trái ọc nhà ai cho đâm nẹ miền mục mọt bàn nà có đói bọn tèng nhôm tèng thà má cứ cao máu tờ tê chạy miền nẹ khá đập miền mà tam hay có miền khao miền ao mà tam cứ tờ tê đôi khi nha thằng ọt mẹ nế cao máu tờ tê vẫn nặng tờ tê đôi khi nha thằng mũi
pel đai trở lọp từ vĩnh asa sa pa sa sa khyol đọ đằng hàm chênh chô khan pram virut chô rup tới pel trở lọp từ vĩnh cứ tâu đối mau đối khni a mau có tê đối khni tâu vĩnh có tâu tê đối khni vanna na có mau tê vanna na có tâu tê tọ nê nhóm chăng pọ ông tha vanna nưng ọt miên khọ khni tê priem cứ vanna tê muội đối khni mau tê tâu tê ban priem phnya antịch priem tha tiệt pân an lok aing mần sam kong nơ kalai nưng tê nà ọt sam kong nơ kalai nưng tê ọt sam kong nơ kalai nưng tê pi prô nà jeung mần aich tụa nê ọt kong nơ kalai nưng ban tê ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធតហេតុអីព្រាមថាមកពីទីនេះយើងត្រូវប្រ bán bè sáma sắm bốt bằng sưu tiền mà điệp priem priem miên côn thế thầm miên bằng côn bằng mán pi nẹt bọc mũi sậy mũi priem miên bọc thế thầm miên bằng nà hai priem sả lạnh côn sả lạnh bọc clang thế priem thà sả lạnh na bằng ai mạch sưu chăng sả lạnh na bọc côn khi bằng à lâu bọc priem chỉ mũi sạt tầng pram rồi nâng tờ priem sả lạnh bọc côn priem chieng sạt nâng rước cả sả lạnh sạt nâng chieng bọc côn priem priem thà yí bằng mạch bàn do sạt tệ để chan bọc priem chỉ mũi bọc côn khi bằng sả lạnh bọc côn khi bằng chieng sạt nâng mình bàn smile nâng bọc côn khi bằng thế bàn ព្រះធម្មនីព្រាមបើព្រាមពីតំបងព្រាមនិយាយថាស្រឡាញ់សត្វនឹងអាណិតសត្វនឹងចង់បញ្ជូនគ្នាឡើងឋានសួគ៌ឆាប់ឆាប់ឥឡូវតថាគតសួរព្រាមទៅថាស្រឡាញ់ប្រពន្ធកូនព្រាមខ្លាំងជាងសត្វនឹងទៅទៀតឥឡូវຕົកសត្វនឹងមកដុំសិនបោះណាព្រាមយកប្រពន្ធកូនព្រាមមកមកអាលកប្រពន្ធកូនព្រាមដើម្បីបញ្ជូនប្រពន្ធកូនព្រាមឡើងឋានសួគ៌មុនសត្វនឹងពីព្រាមស្រឡាញ់ប្រពន្ធកូនព្រាមជាងគ្រាន់តែពាក្យប៉ុណ្ណឹងម
đòi pay nâng cao bay bạc bật ra nơi pay nâng sẽ gây sập bỏ là pay nâng sẽ gây sập chẳng miễn sẽ tệ bị cha là thay giang nam mình kê có đôi dương chẳng đai tuột bay chỉ kê chỉ tệ để chán có cái khai sẽ gây sập cái pay cái tọt sọt nâng sẽ gây sập là sát tuột bay khnhi miễn thom mà sinh nhà sầm co đôi dương pan khnhi pay nâng sẽ gây sập đôi dương nhôm thọp đai bị cha na sập hiu vẹt cả tệ này sạt mùi sạt kẹp á bỏ nẹt thọp thường kẹp đằng à mà đại thọp thường thì pan này thọp đằng chẳng cái bên này dương đặt cả bắt đo co với à đây viên nó thơm mạch đằng ấy vậy đây với cung châu khnề chẳng nhung cái nó nhôm sợi vô cả bật đặt đo co với đây cứ cung châu khnề chẳng bỏ hay mà riêng pram đôi dương chẳng cái mà riêng pram trường sa mạc ma mưa sạt đằng hay chè sầm lăng mưa viên mà chọc cứ đôi mà đôi dương bẹt đặt run sạt run ấy cứ đôi dương na bỏ đôi dương na chẳng pê để dương đặt cả bật đo co với cứ đây với cung châu khnề chẳng nhôm chẳng nằm vì trong phải chạm bằng hai dương thao việc pay nâng sạc đầy sập khai nâng sạc đầy sập tọt slot nâng sạc đầy sập tại dương miền ban bị cha na đòn đằng ná cướp đầm bay cướp bẹt luôn ai đầm bay sạc đầy sọc luôn ai nè trong ban bẹt lục ao riên đòn mây ta chật cả là na chật nè đòn mà nung chung vinh luôn dương nâng dương ban sạc đầy sọc à bỏ sạc đầy sọc nè nâng hay cả na dương bập bẹt nè cai giờ tôi chật và chạy tôi chật tôi bay chật pe nâng dương ở ấy sạc tay dương nâng móm ban này pe dương chặt trụ trụ maintain tới này dương plek plek chả ăn pe nâng đôi dương chặt cả sai xa đau em chẳng nhôm đai khơi nhẹ khla nà bị mốn tùm lọp ơi ta nẹ chư thông ngón kia này mốn bà xong bà sốt cao gà đà sốt ấy nẹ khlác bà xong cà bông ta sốt sạch là thầy á chui trong phong con chào ơi chui anh phong cà bạch bà thao cho ra nà hay dương là nắng dương ăn mưa khơi cà bạch bà thao mấy bàn quạt sạch chẳng bỏ nà đòi xa căm bà này mất kia này mất ở quạt khơi nà bì mốn mau quạt thư ấy riếp nà đạch cho kia này mất ở khơi nhà nặng bỏ nà đôi cả xe để dương chạy chọc mà đòn hơi bị chọc ấy vì mình return xa đào một mình mẹ nó nhúng vì ta lọc một mình chạy xa đào một mình tầng ọ chẳng ở rương bị môn mà quạt lọp lẹ kệ bán bắn đỏ riêng đằng đạch cho mình lẹ luôn ai mà này nè phây nâng cam để luôn ai lọp thôi máu sai rương đi rương nó hay dương là nắng dương mượt khởi tới cam bà này mất kia này mất ở dương khởi bê na này mất khởi nháy à cả tệ này mất ta rõm à rõm tao do nâu này mất để quạt bàn khởi nắng sắp bạc nà chọt tệ ọt tơ cả lãnh lọ tì bà đệ xoắn thị ọt cả lãnh lọ tì chắc bạc chìa cả lãnh ạ của sao nâng chắc bạc chìa tơ cả lãnh vì ba ôi phò chìa tục chạy chìa bạc con chẳng bàn tham sát đặt tường nhiệt nhôm rơi rơi thả chỉ bị sai nhiệt nhôm để riêng thôi chỉ mới tham ấy tăng bị riêng đâu chỉ mới tham nó Phật sát sanh bận đất lo hốt đòn mò kia thì cả đặt than nên tì xoay nhôm đi tham sát đặt tường thả dương mình bạch riêng ấy tra hơn tiền nhôm nè hạt bột lột đầm chất dương riêng sén ban này sầm khăn một phát pe để dương lâu đẹp trăm ngày đi ao ấy ta sẽ tẹt bao dương nó riêng rồi lật tẹt bay ấy thông thông nè bất lang bao này bột thang sanh năng kệ cha mị thom mèng sanh năng kệ cha mị sang khang sanh năng kệ cha mị
ខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកប្រពុតជាទីពឹងទីរលឹកខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកប្រសងជាទីពឹងទីរលឹកសពេសត្តាវរិហន្តុសូមសពសត្វទាំងអស់ក្នុងលោកកុំឲ្យមានពីវេរីនឹងគ្នាសូមសពសត្វទាំងអស់ក្នុងលោកដល់ព្រមនៅសេចក្តីសុខញោមរៀនពិចារណាតែពាក្យអាត្មាប៉ុន្មានម៉ាត់ប៉ុណ្ណឹងយើងរស់នៅដែលមានសេចក្តីសុខណាសេចក្តីសុខផ្លូវចិត្តរបស់យើងកើតកាលណាយើងបានផ្សាយមេត្តាបានតាំងចិត្តរបស់យើងថាផ្ដល់សេចក្តីសុខឲ្យមនុស្សសត
nè nâng chạy tao chuôn cái chạy bập tức của tôi lấy tôi ấy tông tin đây chẳng thôi thì họ mau bị chết bỏ con đâu là tông tin này của tôi lấy nè chẳng sống khán nó dương riêng rồi lật rương lọ lọ chả nó sẽ đầy sốc lâu chất nâng cao mình ơ bằng đằng cho dương sở rộp bọn dương này quên chẳng dương đằng á cao chùm ngư tì môi tô xạ chất dương lệp nam phì cổ khăn tay sau rành chắc hay dương lệp tắc bay cao tắc mê ta cả là ná nâng xanh tàu xạ cả nam miên tắc bay cao nắng nà hay nâng tham pi crop nâng dương ấp miên tàu sạ cờ tì tò nói nhôm tiếng nà nâng à hay chủng ngư pi tiết chăm sạp ngày cày tò sẽ ăn ngày cày bật tì ó lô nhiệt nhôm lên mồn bỏ chăng tục tò hiện ngày cày tì đó nà lô phe chủng ngư lô phe ai chủng ngư màu hạ nâng dương tục ngày cày tò tao dương lên tham ấy đài này dương còn là đăng chủng ngư tì mũi đăng tham tì mũi lấy dương dây đường bòn dương đấy cùng rụp khu mà chăm chẳng dừng cho cô đau sầm khăn nhôm tiếu quật thưa đầm bay ở từ cửa sau đó na ai đâm bệnh đất đầy lục anh ấy chỉ cầm từ ta thưa dòng mạch ở đó ma lơ của ti ho pì biệt thưa bòn đầm bay ở đó nẹt sập ti ho ti muối ti ho ta cô nó có bông chám mà đai nó nồng bình rứ mà đai nó nồng bính à rứ có cô nó nồng bính mà đai nó có bông chám cô ngày nó khai mòn sau đó nó khơi pa nó khơi mặn đôi nhôm tiếu nấc đó ngày khô bờ bò ở đầm xoa mây để quật anh ấy chỉ cầm từ chẳng ai ta đo về khai mòn sao đâu dương nó khơi mà đáy nó khơi nhập bốc tuột quạt sập cả đôi nâu rồi cả đâu chẳng ngày nó khai mòn sao đâu nó khơi quạt vì thị xã thì mỗi dương nó khơi quạt dương tinh chế mà sát rồi gặp lại miền mà cả lâu pi cả lâu dương đạn nó lừa hàng nộp tiền dương nó phồng bình này hãy dương đặt thù nè máy nó gặp bông chạm rồi hãy dương đặt thù đặt chế mà sát tóc đặt lại miền pi cả lâu nó lừa hàng hãy dương đặt thù cái dương buông xuống ao pa mà ai chơi mà na khai mòn sao đâu côn nặc pa nặc mạ na sùng chơi mà bị sai chế sai lại miền đang mà hãy mơ tới máy nó gặp bông chạm nó ba là chế đang ấy nhau ba nè ọt đi vì thị xã thì pì dương ọt vừa chẳng này dương do chế mà sát rồi gặp miền mà cả lâu nắng tệ prap taxi mà squat lấy taxi na tệ hao taxi nương mau na taxi anh chẳng phía nhau play miền mà cả lâu được cái chế bị bay sanh nương phía nhau tầm mặt ai khi nhom này tệ lấy bản này tuổi sáp bạc quạt lấy bản này nộp xa chế nộp phum đi không để ai giờ tới nhom phong ở thay chân lan bao kỳ mà mền pì mền tới kỳ do đào tệ đấy nhom đào lấy đào bỏ nộp về nắng ấy để dương tàu bị cha na thả rộp bìp vừa bon khai dương sập ngay miền pì vừa phết nằng mũi chỉ mũi bờ sông chỉ mũi nẹt miền sao chặt bật thì cha dương ở châu chặt vừa thì dương châu chặt nà sen cho chặt bòn sơn cho sạch buồn xuống nẹt class sen mà đón ốc pam của mùi bòn đó là nà nắng sao mà đừng dương tinh chế cho mà đã nộp tiền dương ngay dương đập thuộc hào ở pam mà hồ bò nãy vô mới dương đập thuộc tới dương đập thuộc nào tia ho tầm món đạm món tới bên đâu là món tia bên đâu là tia bò mày nó mệt đăng ấy ọt đăng sọ bò nà nừng ốc của má đôi khi chẳng hay bị thi sa môi tia đầy mai dây mình nấy dương thưa bòn nó đôi chưa bị thi sa thì pi dương nhau tạm tạ xí rồi mình tội đục à lão nhôm cả bông nhá taxi nâng nẹt na nẹt lục dây lục tà nẹt taxi nẹt nòm tử nạp nhau chỉ môi nẹt na tiết lan cong lan nà nừng nhau tam lan đôi tham đôi bọn cục bọn thì họ nát bọn nừng à bắn nẹt tham cục bọn đi ọt chỉ do tao ấy tê nẹt na nẹt do tao ấy cái nạp nhau món nẹt nhau lục dây lục tà đi chỉ xa xây tê cồn khác người ta để cuốn giờ thả bay cái này giờ tập kia để cuốn được cuốn chăn ọt nè chun dây chun tá dây ta hộp hơi mà đài bộ cái nó không bộ dây bộ ta nó mới thở ọt đi hay dây ta nè non tới thở ọt đã nè quạt này còn tới chiếc cả sân xạ xây rồi để bàn đăng lư thả nè đôi chỉ nhôm bàn tinh play đăng hơi bàn đăng cho bạn thành nhôm bàn tinh hay bàn nhau chỉ môi taxi hơi chỉ xạ xây rồi đăng lư chăng tại nè để non tới sầm rạp nè slap không biết được biết non tới sầm rạp nè rồi nè nè rồi dừng ai chỉ taxi tàu tại sầm rạp nè slap để dương ban thưa hai ban bon của son môi của chọc năng hai nẹt na nẹt nòm tử đằng ấy nhóm ắt đằng này bỏ tê và đa nẹt nòm tử nè để dương sâu tai dằng cánh dương sâu thầm ấy cầm chia của son lại na đây chia cá ắt sâu món dương khi nhóm ban cò sáng tam lâu cái vì cha chết cụ son thằng ọt nút ai chui đọt chui bằng khách nòm sạt ở chọc chết thật nơi niết than đốt đấm sạt na miên sài nhá mà nút tê và đa rừng mùi prom để miên sạt tôi thông prom thằng sắt ắt sài nhá sâu ban chấm này bon đây chỉ con lọ thay thay dương khi nhóm ban ra chân na chặt chay thác của son nút mà giang tiết sạt ở na chay ngay ọt cha của ban đang sâu tê và đa tập đằng thấy nhé nè tê và đa nó kia nẹt nòm tâu dương phải dằng cây giò ngay bên son sạt chết phê thế t
ta ta sâu ta lấy hay sâu ta lấy nó sâu ra cả tôi tê vì quan pha nó người lươn bỏ bỏ sâu tăng bị đau mất tích là sâu mà nè ai cho bao nhiêu nhôm nó một ma tầm số sâu giang cây nhặt cho bao sâu bị đau mà nè ai sạ mở bỏ bầm nâu cả tăng hồi giờ ngày khởi như nó vân làm cả tăng đó bỏ nè chẳng nè tê và đá kia nè nòm từ bỏ tê và đá nè nòm từ nè bắt đầu sầm khánh tôi dương bàn thưa đài nó bàn thưa tới độ ông bà ma tại đội dương bàn tinh là bỏ hai bàn dương ai nhau chỉ mới tạ xì cờ giang nãy dương bàn thưa nó đôi dương bàn tinh là bỏ mò hời hay tạ xì nè nòm từ sầm rạp nè sáp cứ tê và đá trên nè nòm dương nè sạ xây luôn nè miền sơn ấy chỉ nè bằng lừ là nên chẳng chẳng pê để dương bàn thưa tam vị thì nằng hái tê và đá nòm từ hái bon của sơn nó cứ sầm rạp họ là bạn nên ai sầm rạp họ pê lúc sầm đài tầm miền hai trơn nè pê để dương thưa tạ hai tia tạ bon nó đọc tia bạn mình bắt gặp thằng lúc ở bốc bỏ dưỡng bàn từ tuôn thì mình bắt gặp thằng Adam mình đất bàn từ tuôn thằng ổ tế bê đi dưỡng phương trầm tự hời ở tiêu hò thầy chê những giờ ta đọc tè hời mình bắt gặp thằng nẹ bản ái gọt hộp chê nâng tì toàn ấy bà gọt bình chất hộp gọt hộp cử chạy tại bà chê nâng đọc tè gọt bình chất nâng ca hộp chê nâng bình nâu thầy chê bàn từ cháu bàn từ cô nẹ nộp tè chì mùi gọt nâng toàn ấy nhóm giang nam mình bọn nâng tự đo hời bà xanh chê Adam mình đất gọt mình trê cho đi ri từ tuôn giọt bọn nâng cái hào tập bay ta năng ăn một thần nền nè nhiệt để sập tập hai nước to tập quạt tập tu đằng lưỡi tre áo bên chết tập tu dọc bọn đằng phò tước bọn của sao nước ai sầm rạch hãy bật quạt áo bên chết tập tu bọn nước áo bàn đỏ tì nè nè hãy xua tập bọn mặt bàn đỏ về tây na thầm màu dương vĩnh với áo to thế nè với áo bạc bằng tây na tì và áo bạc bằng tì nè nè chẳng nè chẳng hai đội bàn đỏ nước gừng chẳng dương nè nè côn trào nè trâu bằng bên tiền đập to đại hai ta sát thang tiền năng tê tê bậc kỳ đập to sát kê chăng tiền năng tê tê mọc cột tiền đập to nè hai nè để sập từ nút từ tua đằng lứ nè nè hãy dừng nắc rồi lắc chấm pop pop ca đây chôn bò dương tăng ọc khnì nè nút bò sọt bò dương đang sầm lại phò môi tiệt ô tia ho tật cọt chợt tê bậc đệ san thi tia ho rồi ai giờ đam bệnh địch nè nè mát cọt bị chợt vào cọt nè slow trăng nè chăng là tia ho hay cọt sập từ thoa thưa từ bòn chăng pê để cọt sập tới cọt từ sau nà sốc cái tịnh phổ bồ tát họ ta tự căn tê vật lô cho cam ma vật chư đại sư tăng phẩm mùi chuyên rư cơ rùa bồ tát rùa bồ tát dương mưa ắt khởi chẳng bớt sanh chỉ quạt tự cả lai là o chẳng hói sau sẩm bát tập chẳng đọc hói có quạt ắt ai tự tu phò năng bàn đài nà bị pro việc khu hồ hồi say nà năng việc khu hồ hồi say rư cơ tâu mình tự cả lai là o chẳng mau cả lai mình là o bậc cả lai mình là o nó việc tiếp khu hồi say tiếp còn mình ai tự tu bàn được nia khu pe còn bàn tiếp pe còn bàn nà để bàn nó tất cả phần phụ tây bằng sẩm đài miền prạ cả tâu bị chi ca chết đam nà nên chi mà cả chuyện đàm nè hay hô bị nắng mau chiều chiều men tén cứ ắt bàn được cái gì chẳng có bể cùng bàn à tiệp bể cùng bàn bắt là sầm khăn dương thư vậy là dương thư tăng chặt tay ở đi đi bằng bình bồn sao đâm bay từ chun từ lục cục cái gì nè hay không bằng bình bồn của sao không phăng chìm ra cay vì cha chặt bao dương hay sệt bao dương trong bàn nè trong bàn sẽ cái sọc đầu chặt dương hạt bột lột đom ập rộng bao dương chìm ra nè cay giờ từ chợ đất về chạy từ chợ đất mono từ chợ đất không phăng hạt bột lột đom cầm ao lô phe chặt tu sạ chặt mô hạ chặt cá ớt hay chìm bị say sệt bao dương nhẹ bị đầm này rồi hốt đom pin đan tri sầm ran từ vĩnh dương riêng rồi lật ấy sờ rộng mà quên chọc thoa tê sơn à rồi lật ấy mấy lục ở rồi lật ấy nàng à nặc bập bột nặc bập thon nặc bập sáng nà bột thang sờ năng kê cha mị thom thang sờ năng kê cha mị sang thang sờ năng kê cha mị sập bê sạt ta vì hòn tổ sôm sập sạt tầng ốc non lục cầm ao miên pi vì riêng nương khnì sập sạt tầng ốc non lục sôm đọt prom nơi sịch đầy sọc nà chăng pê để dương bao tơ ná con mà nu đợt tây dương bao đòn mê ta ao kê chăng kê cọt biệt biên dương đội khnì nà nương kê cọt biệt biên dương đội khnì nà nương chăng nà kê bao đòn sịch đầy sọc ao dương đội khnì chăng khom sần sầm côn đầm lầy nơi sịch đầy lo cục khnì bần đằng cho sôm bậc kê bon chun bon nhiệt nhôm bậc cả nà côn chả cục bọn ban bon ban co sal ta tam pan sai chi da thala krup pa ong krup khnie na nyet nyom som anumodania bon na ban dang choh mun chop tho tisna tha tam lok ma mat pi na ning tha tam lok ma mat pi oy kaot chet chi da thala rian tha tam lau jeung tha ai na tok chi chamnong dai hay meing ko tho jeung nyei pi ai jeung tha pi anang ma na kom sa puoch mon doh tau ban toh krob chieng sa mon chop tâu bần tố xâm nò xâm mau cho rôm nấm tâu bần tố sko đê yên thlọc có tâu bần tố khăn ai thlọp ấy nhóm thlọp ấy thlọp bò nà bao chất khăn kraut nâng bọc cô nà mân trâu bảo hà chia bạt kì lời cứ trâu xâm lập cà đây kraut nô hơi sân đàn bàn xa bời là hơi đê chỉ sọc nẹ chân nè rầm mềm miền pia về rì nẹ chanh gròm kìa rầm mềm rong tục nẹ ắt cọt khăng rầm mềm bàn sọc chất xuôi sờn nọc pru ắt sật trừ miền cài tục thơ tề rương lọ miền vẹt chay tục bồ tề bịa sò miền thời chịa lọ
tục sắp tới thò rồi bỏ lúc nẹ bài xong ạ nụ mô tình yêu bọn sô thò mà bọt tình ọc nê tứ ai ạ rộm dương sông ọc mù nọc nọc bè sô thòm tình ọc nê ná khi nhóm xôn thoai bong cung chô bè bà rộm mẹ chết đầy bòm tiền nay bệ Phật nâng Maha Bodhi Phật đại quân nực đại lâm ất lâm an chết Bodhisat lực cầm bằng anh cha li nâng bệ Phật rup đầm nàng ông đại thật nữ cụm ti san niên nia nô tiếng ông đại tế chia nay quân bè miền bồn pro sa phu đại tài tài rôm lúa rôm đọt tục xôm ỏi nhom ban sóc kliệt chạ tục phong tiếng lai sạt trừ tua chết ngay xôm ỏi khai mộc chia mất xôm toàn dạ mê trầy thay vi sốt xôm ban kênh thọ bất xâm đôi chất prát tân na hong dư nử rô chân ai na có bà nhà trắc đầy khil u xa sang tiên sâu bà thọ thay kia ta pram bay bọt ni cầm nọt chú mô phút tư chây khom sốt sọp sọp thang ai kát mẹng của chiên ni răn sao nổ rô ri chôn nông bàn rung đông ốc bà trộm á nà hích lôn miền bò ca hấp xênh xênh phong nực đào tóc xem san cư nực biển sọc con long lệnh tục tiang buôn con đòi bù tây chế mẹng côn ninh đà mặt thổ rạch tà nà tây giác sạc vòn tiềm mỹ tu bẹp bông cung khi nhóm bà cả nằm chạc xông lực cầm bòm con anh chì lì khu rục nâng đà mặt sạc ca chăm phuông ព្រះវិជុំ៣នៃបត្រៃរតគឺមានប្រពុតរតមួយព្រះធម្មរតមួយនិងព្រះសង្ឃរតមួយអាតរិញអ្នកដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គួងឧត្តមអធម្មប្រសើរស្មើដោយជីវិតសពសពកាលសូមមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះពគ្រូបជាតិកាពគ្រូសុខស្ដាំពគ្រូសុខស្វែងបទេរៈព្រះនុទេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅក្នុងទីអវត្តវត្តយើងនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គួងមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះ ពគូព្រះគ្រូប្រធានកម្មវិធីព្រះគ្រូឆោនម៉ៅមេត្តាដែលជាព្រះប្រធានកម្មវិធីនេះវេលាកាត់ថ្ងៃនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាមស្ការក្រថ្វាយបង្គំចំពោះពគ្រូម្ចាស់គ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គប្រធម្មកតិកាចារព្រមទាំងបទេរៈព្រះរុទេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គដែលគង់នៅទីបញ្ញកម្មនេះដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាចម្រើនពរចំពោះ លោកគ្រូធម្មាចារ្យបាទសកបាសិកាទីយុទីយិកាសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីចាស់ក្មេងទាំងអស់ដែលបាននិមន្តនឹងគោរពអញ្ជើញចូលរួមព្រះសណ្ដាប់និងស្ដាប់នៅព្រះសិទ្ធិធម្មនេះវេលាឱកាសរសៀលថ្ងៃនេះណយើងមិនមានអីក្រៅអំពីការព្យាយាមក្នុងការចម្រើនសេចក្តីល្អទេព្រោះមានតែកុសលធម៌នេះហើយវាជាសារណៈដ៏ប្រសើរសម្រាប់យើងគ្រប់គ្នា តោងទៅកាន់លោកខាងមុខទៅយើងបានបន់បានកុសលនឹងជាបញ្ញានិធិសម្រាប់យើងតោងទៅជាមួយនៅពេលដែលយើងចត់តិបរិសន្ធិនឹងកើតក្នុងកំណើតមួយដ៏ល្អប្រសើរអាស្រ័យដោយសារកម្លាំងនៃបន់ដែលយើងបានចម្រើនមិនថាកុសលធម៌ថ្នាក់ទានកុសលធម៌ថ្នាក់សិលឬកុសលធម៌ថ្នាក់ភាវនាទេយើងព្យាយាមក្នុងការចម្រើនរឿយៗទៅហើយបន្តនឹងដូចគ្នាព្យាយាមក្នុងការស្ដាប់ ព្យាយាមក្នុងការស្វាធ្យាយទន្តិចព្យាយាមក្នុងការគិតត្រិះរិះពិចារណានររកហេតុនិងផលនាំឲ្យចម្រើននៅបញ្ញាសមាធិទេណានាំឲ្យយើងមើលឃើញអំពីហេតុនាំឲ្យកើតទុក្ខណាទាំងឡាយនិងផ្លូវទៅកាន់ទីរលត់ទុក្ខសត្វលោកទាំងអស់យើងមើលអត់ឃើញទោសណារបស់ជាតិទោសរបស់ជរាទោសរបស់ជាតិនិងទោសរបស់មរណៈដោយសារអីមោហអវិជ្ជា យើងមើលអត់ឃើញអំពីទោសនៃឆន្ទៈរាគៈនិងតណ្ហាគឺសេចក្តីប្រាថ្នាស្រឡាញ់ជាប់ជាពាក់ត្រេកត្រអាលពេញចិត្តយើងមើលមិនឃើញទោសរបស់ឧបាទានណានៃការប្រកាន់មមក៏អាស្រ័យដោយសារមោហអវិជ្ជាជារឿងគុណយើងមើលមិនឃើញអំពីទោស
nâng tùm ngôn rồi bọc banh chạy khánh có ạ sài đại xá mô hạ vị trí chỉ được cùng dừng mơ mình khơi nhầm pi ở đây là sạch chạy tầng buôn miền tốc cả sạch sở mốt tờ sạch nê rô tờ sạch nâng mẹ cả sạch có ạ sài đại xá mô hạ vị trí chỉ được cùng nó bài chấn dương suy diêm nông ca chẩm ra ơn suy diêm nông ca sạch đập nông ở chẩm ra nơi pa nhá là pro bọn xâm đại anh sơ chi lầm ọ bọt đờm thiêu bình đi nâng vị bác sản á chi lầm ọ bọt cần đá hai pa nhá chi lầm ọ bọt kháng chông chẳng pa nhá nâng xâm khăn á bà nà bọn xâm đại anh thọ ơn thẹp phụ tàu à giang lô cao sát lục nâng ở ngất chân đời mô hạ vị trì bài chấn bọn nâng suy diêm nông ca bao nga tất thệ rồi bọc sát lục nâng ở plus vang lờn ở mơ khơ nhầm pi chiết chỉ riêng chiết thị nâng mà rả nạ mơ khơ nhầm pi tô rồi bọc chiết thay chỉ đam hết năm mày đọt bóng nó cài chụp bó tô mà nó sau mà nó đôi ni và liệu cả ngày ni, bê ni để nhiệt nhôm lọc chụp nè khá đăng đặt tha nâng tục cơ vệ tình yêu nâng dương đăng đặt tục tái dương ọt miên vị thi nông ca sài tục cơ vệ tình yêu nâng Obama tha bánh trực hành tầng pram nâng Obama bay đôi chiếc sai chùm non cho nâng co dương dân đấy hơi dương đăng đặt trăm tờ tôi tham lục rùa hay cả na tăng co nâng nà và bạn nà về tình yêu nà chư nà Obama bay đôi nhôm tu khăn pram nâng luôn rồi ngay dương ở đây đăng đặt khăn nâng về thôn này dương tờ tôi tham lục thay lục rùa nà rồi ngay chư chỉ kẻ nà chư chỉ công nà chư có ba nà cặp bè đạp bài bàn đạp lục lên đăng rồi sạp đăng rồi bay nà chặt nâng mình sờ bài so pro hà say kê nỉ dây đàm nà kê chân này phải chan trên nỉ nâng ti chất nâng mân sở bài cho nà pro rôm nê vừa miên nà chiếc thị nâng mở rốt cuốn nông sở đây ra đôi bà ca giang nê đôi bà ca giang nốt xa mau nữ dưỡng đăng thầy dưỡng nà cập phong tật tăng co nâng à sài để xa khăn nâng bánh dưỡng át rô vị thí nông ca sài xa nâng à tôi anh tạp lô tập bà bạ vê tình yên nâng chấm phô rô bà khăn vê tình yên khăn xa nha xong khao vệ nhiên nâng hãy xe ta nà mai ở miền bà đấy thì do bà đây thay em khăn trăm mà mùi tiền nè thèm chầm non mà mùi tiền đó ở phòng sẽ ai à chầm non lên cho con nó tôi chỉ thèm chầm non mà mùi tiền đó là ban vào đây mà tôi anh phải áp lô lô cua ở lâu cao tục vào đây nâng ban vào đây mà không biết ban thật sạp thoa thơ bon son tiền ấy kê tê chầm non cho ruột vào đây nâng màu tư nà màu nà tôi anh cao tục vào đây nâng bằng nâng sẽ tập phẩm buôn khai đọc cái ngay khỏi mong nga mùi tiền đó bàm khăn tiền đó nè hãy tôi anh phải áp lô lô cua cho bà tôi như thay lơ vào đây mùi tiền đó và bà nè từ nà mình cao sạp thoa có mình sạp phương bon ấy kê có mình cao nà cao tục pro con chư pro khoal pro ở đây khai chỉ si bay một chăng anh thay là xa kê và khai kìm công cái bay chất chơi môi cho pi tục pro tạc khăn nâng làm xong làm sao đó mà tôi pháp lô toàn rồi phóng sẽ phẩm buôn khai đọc ngay khỏi mọc lúc rồi mọc bay ngà mà tiền có nâng à pram tần đọc khăn tiền cái nhớ bần dưỡng ở đây mơ khơi tô nịch khăn hay ở đây đăng thả ta chẩm non để ruộng đất nâng luôn dưỡng nó cao lăng đời xa ấy nó đời xa tân là hả cứ sẽ đây bật nà bật na đời xa ấy ba này chết tập bật na khăn nâng máu đời xa mô hạ vị trí chỉ được cồn bật băng ở dương mơ ắt khơi tô rồi bật khăn bật băng ở dương mơ ắt khơi nhầm pí nó chiết nè cứ ca ca nâng chỉ hai năm ở dương chuột bọt với niết cha sát nâng song kha để dương sờ lạnh nè chấn bởi dương miền tây nhà sa mạc tết thấy nâng ca cầm nọt đăng dương scroll thử nè scroll hai năm ở ca sẽ đầy tốc nâng lấy tất cả tiết được tốc bởi chấn dương chi dương nâng ca sai bật đăng thật hành nâng chi phải đẹp đọc ngôn dương chi diêm khăn cá nâng sai công bật nạc hành nạc thị khăn thi sama tục hà nó dễ tục ấy sama để khăn nọt miền tì dương công nỉ dây đo tầng pram dương nỉ dây tờ rú bật khăn mùi mà nẹ khoa chất cao tục chì mùi nâng rú nà bần nà dương ọt toàn nỉ dây đo sạc xong phải đẹp tầng sạc vì nhiên là cạ trò và sạc vì nhiên là cạ trò cô có bay đầm rây xe môn tiêm tẹp xe ca cho ba đầm năm nà ở quay nâng cao khuôn dương ngay điên nỉ dây tạc nông khuôn dương cao tốc đầm bay tờ rụp nâng khoa chất sao mong phần nà bạc để khẽ chì mùi nâng nà rụp nâng phần nà chất dương sao mong phần nà không nông mặt ngày ọt toàn nỉ dây đo sạc xong phải đẹp càng cao với dương nỉ dây ta cặp bơ với rẹp màn phần màn đoàn mà ngay với ao dương phần bạc để xa cặp bơ rẹp màn đoàn gì mà ngay cặp bơ rẹp màn đoàn bày đoàn á má ta đôi mẹn bày thì bà này làm mong phần mũi mân côn cái tinh cái tiêu mầm toán mân cặp bơ rẹp ha hay chẳng mân tập bằng chân ngọ bài cọ mà đồng đó khi khoa lấy giấy khoa là cái nào bao cái mất khoa là gì mới bạc ở toàn thì dây rương ai xây tiền đây tài ru và khăn môi nó dương khoa là chất sâu mong chọt chập bẹt là tốt cái về tình yêu nâng cao là đời xa từ ru ở toàn thì dây đo về tình yêu xa nhà xong khao về nhìn tiền
nó đầm mau một bát con cái tinh cái tiêu má mình mà côn tiệt màu mà tận đọc ngày thoáng bài ngày tiệt đó nên là vô lượng đâm hướng slow mà bật đọc ngày màu mà tận đọc bài ngày mà ra tiệt ta lá hồ bài hay là sầm an là lưu tâm môn tranh đặc quê cố quê cố màu mũi đặt mà côn tiệt bài cỏ nên là đó là nghe màu phải mà ra tiệt đó hôm bay là nghe anh coi mơ đường phía dây khăn môn cho sầm an màu còn buồn chút đặt pi côn tiệt mẹ này gì khán ta ha sao dừng khó chết sau mong chỉ vui vì chào anh dừng năng thở hơi dương an toàn này dây đó đây xây và bốn con chào sắc xong phải đẹp thằng cầu nà à râm dương sau sọc cửa về tình yêu khác tốt cửa về tình yêu tô mà nó sau mà nó phải được khép năng lại chỉ môi rương để dương chua và sắp tam để dập lâu nay thì chị mòn đá cài chuyện nâng chậm ra ơn tệ ác của sao đôi xa tái là khăn nâng chân dương chi dương không cả lẹ tứ nó dương sa đạp và xong lúc tê sna đó là ngay đôi lục ôn lòng chân tha lục sầm đầy mình chẳng đó nó sa đạp ở trên nơi này tê bạn là bảo ai chết ai chăm nó ở sao nà dương cua bị cha na đã nà bệt thò đại bảo ông sầm đầy tứ kha nom ở chấm ran bảy nhá nà bị kha tứ bị dương ở sa đạp để miên ca bị cha đó na bà co prom đôi bị mang sao sầm sang kẹp bạ nâng mình sa đạp để vô thì sao mình đẹp sa ca tê vì mình tự chi chấm ran bảy nhá tê hay mất chấm ran bảy nhá tự cá bờ ra là ngay nếp phe cho anh dương đào thò sầm bầu men tên men dây sa đạp thò tàu thò sa đạp dây vậy nà tàu vật trụ sa đạp mà nước vừa lên vừa nước sa đạp vật trụ lô nít bao tê sna cho lơ tia dây nó thông chủ còn tia hà bì thằng này nên à hay lô nít bao cho chuyên cá nó một tộc tụ tôi trong tê cao cộng này anh dây nó chỉ ăn bay mông mang nó chỉ ăn bay từ ai đào mau còn buôn giúp lô tê thằng nẹt lô tê ra bỏ đó thằng máu đào lô đây dây một khò nên à anh đang kẻ hào vật trụ sập mà nữ và men mà nữ sao vật trụ anh nghe chơi thế nãy dễ xong rồi dương sập vật trụ còn mọi vật trụ sập dương thằng học cái này à nó mô tình đi hai dương công bằng tài hạ lời cài nó hạ lời cài xâm rạp luôn dương sắp ngay đầm bay anh nhanh chi về tân trí nâng ai bộ bệnh tờ bán miên bảo mán dưới xâm rạp mà nụ sạp tu tư tầm mà nụ tầng sạp nó hạ lời cài dương miên bảo mán hả miên mán miên bay ừ mấy bạn miên bay nó hạ lời cài để dương ai cho sấy nâng cứ buồn bà chạy dạ bà tờ cương là sấy bỏ dương nâng miên buồn đại sát lô tầng ốc trời ở đây miền chay và rạc bân là ba xe na xa nạc kì liên là phê xe chạy bạch chạy dạng ná sát lô ớt ai khoác nơi bạch chạy nam môi tê tầng buôn đi đầm bay ở cây nâng bạch rết tư bàn nó trời tì phấn đáy bạch chạy tầng lại buôn đi hãy dựng đăng áp bạch chạy buôn nâng miền xe khoác chay và rạc bân là ba xe na xa nạc kì liên phê xe chạy nơi sát lô rô là ngày bài tức nông chùm đáy trái xa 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 trâu chậm ráo là hấp lâu chết phong ao việc bạn để bạn cái bàn sóc xây cả đói trâu là mạch chậm miệt và đệ bật tỉ chậm ráo cậu sao cái đấy là không ao tiền nó atma thọ bị chia à lấy tiền mỗi chơi và ra là sầm cốt sầm ráp crop lần đáp riêng cay nên không ao việc cái nào chết chặt dương trâu cay crop đại gì trâu cay giờ xây được crop chơi và rác gió nạc cài dương ở lâu nít do chơi và rác cứ sống con áo sao sắp bay sắp băng sắp bay trái chỉ vô được mà cổ bóng nít do tập cổ cài của mọi việc khả năng chắc là chết dương do ai cổ chết hả miền ấy nà nâng à miền thò mình khóc tì nâng à do ai tập cổ chết cứ bàn đò sờ tì mùi nà chơi và rác nâng sầm đáo đò sờ sầm rạp cổ chỉ cương bắt tờ chết bóng sầm đáy tờ sờ nâng sầm đáo tờ lưu xảy ra sầm đáo đó là chỉ tất bắt được chết xâm rạp rùm lúc nơi cài giờ tôi chỉ đặt bởi chơi tôi chỉ đặt mà nô tôi chỉ đặt bỏ dương ở Prasicha hãy chẳng ra anh tới nữ cài giờ sẽ chỉ đặt bởi chơi sẽ chỉ đặt mà nô sẽ chỉ đặt nó mày cài giờ bởi vế chết tới bởi vế ốc bởi thị bởi vế cài lá ngài sẽ đói xa xa lờ nó chấm chơi và rác xâm đau đo xa lờ bành chạ xây xa lờ bành chạ cái đấy ở bào sật cái đấy tẹt xa cái đấy chạ tổ phá chạ tổ xa lờ cái đấy sao buồn là bao bị khổ cái đấy là tiệt sạc sao đọc nên cái đấy là ở bao sạc sao phẩm bay cái đấy là bay chả sao pram gì ta cục nền nên cái đấy chẳng sao lắm là cứ chỉ tất bao tử chết sầm rạp cro là sầm đa này chết bao dương nên cầm ao cao ác của sao là thò nòng là cầm ao cao là sẽ cây sao mong lời chết nên chả là sai để sao miên sao nó clay một bàn bị chết bằng nơi chả làm tiền cái nào bị chết bằng nắng chạm ngày cao chạm sạp lùm ắt chắc đó bắn là ba
គេមានទ្រឹស្ដីមួយយល់ណាធម៌ព្រះវិជ្ជា
dương cột nia chót tệ bệ san thị chót tệ bệ san thị chót tệ bệ san thị cá sập vơi cho vơi lang nóc nong vót đại năng tích cả mà phốt tích tarup cho vơi lang nà sai được sai chi vót này chết để dương cho chụp vẹt cậu sau ác cậu sau để dương bán sang chỉ hay vì ba oi phao tạ tạm năng chân cái vô là anh cao mau tạ tê đại cho tạ vinh tạ tê panamin năng đại cho chi vót này chết anh cho chụp vẹt năng sai anh tập bệ san thị nơi tận nong bố bà ông sầm tay chứ nhiều mơ bị khổ mà ông lô cái riêng là lốt tứ lô cho chụp bẹ năng chụp năng giấy gì năng chỉ vô đại cho phấn tất cả nội chạy gì vô nè đó kỳ vô rồi chẳng cái không căng nhang con cái là lao chưa sự thầy băng rô si ly say đây con sử xong lôi cạp ra ca hỏi con cái miên ban cái men miên đây tất cả mà tất tí đại cho tất vinh tất tí cái đau lẹ ở lên chẳng thế cái băng ở con cái miên ban tất đó cái đại cho phấn thì cho chụp bẹ mỗi con cái mà cả trong buộc con cái vinh cái lao chưa sự thầy bạn ai đó anh ấy bỏ nè hiếp năng đại cho nó khơi tất này con tàu anh đang ban ATC thế ở bị anh tao đại cho thắng mà cần một con tối xong tiền mà đòi toàn là gì anh cho anh cả nâu ruộng đi lẻ hỏi nè chấm tờ dừa chia diêm chấm ra ấn nè lô cây giờ drop cả tờ kết ở đây giờ drop cả tờ kết thằng thay nhở smile cái đi chia diêm chấm ra ấn sẽ đây lọ xanh xăm cụ sao là thoa say lứ nè cai vi cha chật dương đi phục bệnh tử nà xăm sạp đói nà tai nhà xàm tịch thệ này ca vô khơi trừ nà rồi lâu đời xàm chỉ vô xàm cam mòn tàu nà tì pi tì bay nà khay khay cho chọt thòng tì mối chay và đã ban đò sờ tì pi ban là bát ban đò chạ kẹ đằng tiền nè tì bay say dễ say na sờ nạ mẹ nè say na sờ nạ kêu xàm rap cho con te xàm bay con sờ la pre hủy chạy đây nà xàm rap dương cho con play cài nè ao về thể chia ao về sọc nà ao việc ngọc từ bàn cà phê là bom mục cho nằng ao vay vay xem xem từ bàn chắc bà phe vô kia vậy chó lục do mà cọp chặt lục do say mà sẵn cọp chặt lục đằng ấy giấy tỷ bảy nà bàn đó nà samathi nằng bàn đó samathi nà bàn đó bị samathi đang bị vipassana nằng nà bài chân dương chi diêm chậm ran tứ nà nhăn chặt dương tứ đôi nà bây giờ kia về cho bây để lục châu chiên mà đó Obama này chặt lục nó bay đôi chỉ phun nồng giống đất phun nồng tôi bay chỉ thọ nó vừa sống đau bị tư nam mau vừa chua nó vừa mau bị tư nát có phun nồng nó về nơi ta sập hiệp răng mòm nà nơi bây để lục châu chiên sao mà bắt được cái này nà cứ bây năng chong là na kia do tụm lục bẩn luôn do mặt đâm nà bị coi nà đâm bị lơ nè na kia chi phải cho chả nay phải chăn chiên nên nên tia rồi này dây ai cả đôi tam để dắt lên này thì chị mon đại ca chết này dây tặng flow ai cho tận hàng không hàng cao nâng lô ăn miên này chết nâng tôm mà nó sao mà nó phải được kẹp năng tại chỉ môi rương tặng ngọc nâng tiền nó đời xa ấy đời xa sầm thị này nè chỉ cương nè ắt sừng cọt chết lô tự bàn ở chết lô cả tắt sự thị tự bàn tắt sự thị cả làm bên nào sọc hạ cả làm bên nào sọc hạ cả làm bên nào bị mất cả làm bên nào bị mất cả làm bên nào bị mất tự nhiên là tẹt sơn ạ nè cả làm bên nào nó bài chẳng là sai được xa ấy là sai được xa xa ma thi nà xa ma xa ma thị nâng nà chìa cướng ớt sẵn cọt chật dưỡng và chật dưỡng cao bác sở thị là ơn toàn này dưới nó đó là tì buôn kỳ liên tháng năm xâm rạp chia ba rục nà bàn đó là ấy nà bàn đó bà nhà nơi khẳng chồng nà bày đôi chìa tháng năm xâm rạp chia ba rục cây thì tôi chỉ rất xâm rạp chia ba rục và chây tôi chỉ rất xâm rạp chia ba rục mà nó tôi chỉ rất ở sấy bà nhà này nà nâng cất ta đó chất ta bà mắt lô xâm đau đó sẽ tập than thằng buồn nó chân dương chia dương con ca chẳng ra thằng ọc ní cái của trời ca hạp lời cái rí ai chết có trời ca hạp lời chết nó nâng a hạp lời cái thằng buồn miền chay và rác bánh bát xin áo xa nạc liên phê sẽ chết a hạp lời chết miền sơ có miền tiến nà miền trả kẹ nà miền sơ miền trả kẹ miền tiền nẹ nâng nà miền phiêu và niên là Vipassana nâng miền bài nhà nơi khang trọng chi yếm krom krom chất dương tăng ọc này chất tăng toàn tăng sạc hào và hăng chất tăng cột tăng sạc hào và hăng tu miền chất không krom chất đại bàn lõ chỉ hai năm ở dương đòi prom nơi sẽ đầy sốc nông lô tăng pi tăng phai chế bọn rõ hốt đó nà anà cột tăng ọc này là dế xong ạ nà mô tình đi.